J'ai l'honneur et le plaisir de vous lire des extraits du poème Les collines de Guillaume Apollinaire. Au-dessus de Paris, un jour, combattaient deux grands avions. L'un était rouge et l'autre noir, tandis qu'au zénith flamboyait l'éternel avion solaire. L'un était toute ma jeunesse et l'autre c'était l'avenir. Ils se combattaient avec rage, ainsi fit contre Lucifer l'archange aux ailes radieuses. Ainsi le calcul au problème, ainsi la nuit contre le jour, ainsi attaque ce que j'aime. Mon amour, ainsi l'ouragan, déracine l'arbre qui crie. Mais vois quelle douceur partout, Paris comme une jeune fille, s'éveille langoureusement, secoue sa longue chevelure et chante cette belle chanson. Où donc est tombée ma jeunesse? Tu vois que flambe l'avenir. Sache que je parle aujourd'hui pour annoncer au monde entier qu'enfin est né l'art de prédire. Certains hommes sont des collines qui s'élèvent d'entre les hommes et voient loin tout l'avenir. Mieux que s'ils étaient le présent, plus net que s'ils étaient passés. Au-dessus de Paris, un jour, combattaient deux grands avions. L'un était rouge et l'autre noir, tandis qu'au zénith flamboyait l'éternel avion solaire. L'esclave tient une épée nue, semblable aux sources et aux fleuves. À chaque fois qu'elle s'abaisse, un univers est éventré dont il sort des mondes nouveaux. Mais pleure, pleure et repleurons, et soit que la lune soit pleine, ou soit qu'elle n'est qu'un croissant, ah, pleure, pleure et repleurons. Nous avons tant ri au soleil. Très bien. C'était fini. Merci.